Hörmәтле дуҫтар, бөгөн беҙ һеҙҙең иғтибарығыҙға Мостай Кәримдең «Беҙҙең өйҙөң йәме» әҫәренән бер өҙөк тәҡдим итмәксебеҙ. Беҙҙең атайҙы күрмәнегеҙме? Бер аҙҙан һуң тағы ла байрам булды. Был үҙенә башҡа бер байрам ине. «Һуғыш бөттө, беҙ еңдек!» тинеләр ҙурҙар. Халыҡ тағы ла клуб янына йыйылды ул көндө. Беҙ ҙә Мараттар, Фәһимәләр менән шунда барҙык. Беҙҙең оста торған матур уҡытыусы апай һүҙ һөйләне. Әбейҙәр ҙә, апайҙар ҙа үҙҙәре көләләр, үҙҙәре илайҙар. Улар ниңә илайҙар, Мансур бабай, тип һорайым мин. Шатлыҡ йәштәре балам улар, татлы йәштәр, ти ул. Шулай тигәс, минең дә илағым килеп китә. Ләкин түҙәм, сөнки минең кеүектәрҙән берәү ҙә иламай. Ундай татлы йәштәр апайҙар менән әбейҙәрҙә генә булалыр ул. Әкиәттәге тимербәк тотҡан ҡыҙҙарҙы ҡотҡарғас, шатлыҡтарынан илашып алғандар бит тегеләр. Оксананы бер апай күтәреп ала, үҙе һөйләнә. Бик бәхетле булырһығыҙ инде, балаҡайҙарым. Ана, ниндәй аждаһаны дөмөктөрҙөләр бит. Кискә ҡаршы беҙ Мансур бабай менән Фәхерниса әбейҙе сәй эсергә саҡырҙыҡ. Үҙебеҙ ҡараңғы төшкәнгә тиклем урамда уйнап йөрөнөк. Ҙурҙар ҙа бер туҡтауһыҙ йырлашып, бейешеп кенә торҙолар. Кешеләр шат булһалар, йырлайҙар шул. Әсәйем дә атайҙан хат килгән көндәрҙә йырлап ала торғайны. Ҡалай яҡшы кешеләр, шат булғас. Ул саҡта әле муйылдар да, алмағастар да яңы ғына сәскә атып килә ине. Шул көндән алып беҙ әсәйебеҙ менән атайҙы көтә башланыҡ. Хәҙер инде беҙҙең колхозда бесәнде бөтөрөп, ураҡҡа төштөләр, ә атай һаман ҡайтмай ҙа ҡайтмай. Тиҙҙән күрешербеҙ тигән хаты килеүгә әллә нисә көн булды инде. Әсәй эштән ҡайтҡас төн буйы өйҙөң стеналарын йыуҙы, мейесте ап-аҡ итеп ағартты. Беҙ өсәүләп ҡураны һеперҙек. Унда хәҙер бер генә сүп тә ҡалманы. Оксана менән беҙ әллә нисә сәғәт инде ауыл осона сығып көтөп тә ҡараныҡ. Тик атай һаман ҡайтманы. Шул тиклем оҙаҡ ҡайтмай торған кеше булыр икән. Бер саҡ әсәйем төшкә ҡайтҡас, беҙгә Тәскирә апай керҙе. Беләһеңме, Көмбикә еңгә? Күбербашы Бәкерҙең Рамаҙаны ҡайтҡан бит. Бүтәндәр ҙә оҙаҡламаҫ инде, ти ул. Указ булыуға ла байтаҡ заман үтте шул. Беҙҙеке бит етмәһә, 4 ҡат яраланған да, ти әсәйем. Мин указдың ни икәнен генә белмәйем. Тик атай ҡайтыуға ҡатнашып булғас, яҡшы әйберҙер инде. Мин Оксананы ымлап ҡына саҡырып алам да, беҙ болдорға сығабыҙ. Ишеттеңме, тим мин. Нимәне? Күпер башын? Әйҙә, шуларға барып ҡайтабыҙ. Мин әйткәс, һеңлем ҡарышып тормай. Беҙ ҡапҡа аҫтынан ғына сығып, түбән осҡа йүгерәбеҙ. Еләбеҙ генә, Хәйбулла Рушаны беҙҙе күрмәй ҙә ҡала. Күрһә лә, хәҙер ташырғытмай инде ул. Оксананың башмағын ағыҙып ебәргәс, Рушандың уҫаллығы бөтөп китте. Бер көн бит беҙ ҡаҙ һаҡлағанда Рушандың пленға алдыҡ та, Фәһимәнең косынкаһы менән ҡулын артҡа бәйләнек. Шунан уны һәйбәт булырға ант иттерҙек. Ант итте теге. Марат үҙен туҡмайҙа яҙып ҡуйҙы. Бәхетең инде һуғыш бөтөү шатлығынан бер юлға ҡалдырам, тине. Шуға күрә беҙ уны плендан да ҡотҡарып ебәрҙек. Хәҙер Рушан һәйбәтләнде. Күпер башы Бәкер ағайҙарҙы мин беләм. Улар почта йортона яҡын ғына торалар. Уларҙың рәшәткә менән уратып алынған ҙур баҡсалары ла бар. Әле унда ҡыҙарып ҡына килгән алмалар аҫылынып тора. Почта барғанда үҙебеҙ күрҙек. Оксана менән беҙ икәү Бәкер ағайҙарҙың ҡапҡа төбөнә барып еткәс тә туҡтап ҡалдыҡ. Ҡапҡа асыҡ. Әллә ул асыҡ булғанға, беҙ керергә ҡыймай торҙоҡ. Мин башымды тығып ҡарап ҡараным. Кем унда ҡапҡаға һыймай тора? Тине ҡалын тауыш. Әллә ҙурыһын асырғамы? Мин ҡаушап төштөм. Кире ҡайтып китергә лә уйлағайным,
теге тауыш йомшак кына тагын өндәште. Инегеҙ, балалар, ҡунаҡҡа килгән кеше шунда тормай инде. Беҙ етәкләшеп ҡураға иттек. Болдорҙа бер һалдат ағай итек таҙартып тора. Үҙе беҙгә ҡарап йылмая. Итеген ышҡығанда уның күкрәгендә аҫылынып торған миҙалдары сыңлап китә. Мин Оксананың ҡолағына бышылдап алам. Ошо үҙе инде, тим. Һалдат ағай итек таҙартыуҙан туҡтап: «Әйҙүк, ни йомош, туғандар?» тип һораша. Мин ҡаушауымдан: «Бер йомош та юҡ», тип әйтеп һалам. Оксана ҡапыл ныҡ итеп минең еңемдән тарта. «Йәмил онотҡан, ағай. Беҙҙең йомошобоҙ бар», һеңлем үҙе бер аҙым алға атлап ҡуя. «Беҙҙең атайҙы күрмәнегеҙме? Ҡасан ҡайта ул?» «Кем һуң һеҙҙең атайығыҙ?» «Кавалерист. Уның да 3 миҙалы бар». «Улай булғас, беләм», ти ағай үҙе рәхәтләнеп көлә. «Фашисты еңгәнгә шулай шатланалыр инде. Тик ҡайтҡан саҡта ғына күрә алманым шул. Оҙаҡламаҫ инде, ул да ҡайтыр». Тап ошо минутта атай өйгә ҡайтып ингәндәй була. Ысынлап та шулай булһа. «Беҙ ҡайтабыҙ инде, ағай», тим мин тиҙ генә һеңлемде етәкләп алып. «Туҡтағыҙ әле, туҡтағыҙ», ти ағай, минең беләгемдән тотоп. Үҙе асыҡ тәҙрәнең яғына ҡарап ҡысҡыра: «Әсәй, бында 2 ҡунаҡ бар. Күстәнәс сығарыр инең». Матур яулыҡ бәйләгән әбей икебеҙгә 2-шәр дәү сәтләүек менән берәр кәнфит бирҙе. Беҙ рәхмәт әйттек. Һалдат ағай һаман һорашып тора: «Һеҙ игеҙәктәрме әллә? Юғиһә бигерәк тип тигеҙһегеҙ?» «Юҡ, игеҙәк түгелбеҙ», тип яуап бирәм мин. «Беҙ былай ғына, икәүбеҙ, ағай». Шунда уҡ сығып та йүгерәбеҙ. «Мин бындай һалдаттарҙы бик күп күргәнем бар», ти һеңлем. «Ҡайҙа?» «Һуғыш булған ерҙә, бик алыҫта. Атай мине ҡосаҡлап яратҡан ерҙә». Оксана ҡайһы ваҡытта шулай ҡыҙыҡ һүҙҙәр һөйләп ҡуя. Бәләкәй кеше һуғыш булған ерҙә йөрөймө инде? Тик мин бәхәсләшмәйем. Я ул үпкәләр. Беҙ йортҡа ҡайтып инәбеҙ. Әсәй ишек келәһенә ағас ҡына тығып эшкә киткән, ә атай һаман да ҡайтмаған. Көн һайын кешеләр фронттан ҡайтып торҙо. Марат менән Фәһимәнең атаһы ла, Бәҙәмшә бабайҙың ҙур улы ла, артҡы урам кешеләре лә ҡайтты. Беҙ Оксана менән икәү уларҙың бөтәһенә лә барып, атайҙы һорашып йөрөнөк. Тик барыбер күрҙем тип асыҡ ҡына әйтеүсе булманы. Ҡайһыһы атай тураһында ишеткән, ҡайһыһы алыҫтан ғына күреп ҡалған, ҡайһыһы уның хаҡында газетала яҙылғанда уҡыған. Был көндәр буйы станция юлынан күҙ ҙә алмайбыҙ. Берәй әҙәм күренһә, йүгереп ҡаршы барабыҙ. Ә атай юҡ та юҡ. Атайҙы көтә башлағанда ҡаҙ бәпкәләре бәләкәй генә ине. Улар үҫеп бөттө. Арала иң матуры теге мин эсемдән генә Оксана тип исем ҡушҡаны. Атағаҙ беҙҙе талаһа ла, уларҙың балаларын барыбер яратабыҙ. Көн дә ем һибеп торабыҙ. Атай ҡайтҡансы үҫә торһондар, тип алмағастарға көн дә һыу һибәбеҙ. Улар сәскә атманылар атыуын. Күп иттереп япраҡ ҡына ярҙылар. Ә мәктәрҙең сәскәләре ҡойолоп бөттө инде. Бына ни тиклем ваҡыт үтеп китте. Беҙҙең башмаҡтарыбыҙ ғына шул көйө тора. Уларҙы беҙ кеймәйбеҙ, атай ҡайтыуға һаҡлайбыҙ. Кис ятҡан һайын атайҙың һүрәтенә ҡарайбыҙ. Оксана ҡулдары менән уны үҙенә саҡыра. «Ҡайт инде, атай, ҡайт», ти. Беҙҙең атай дошманды иң алыҫҡа тиклем ҡыуып барғандыр. Шуның өсөн тиҙ генә ҡайта алмайҙыр. Эйе бит, Оксана? Һеңлем эйе тип иҫнәп ала ла шунда уҡ йоҡлап китә. Тиҙерәк иртә булһа ине, атайым ҡайтһын ине, тип уйлайым мин кис һайын. Беҙгә ҡарап, әсәй йыш ҡына көрһөнөп ҡуя.